Bon bini ku nos na e programa di Keep in Touch ku Mia i Chuchi, e promé edishon. Mi nòmber ta Mia, awe huntu ku Chuchi nos tin e gran plaser di ta na Palm Beach Plaza Huntu ku Dani i Zama, awe nan ta bay konta nos over di Energy Fit. Manda bai Invitashon, mi ta asina kontentu di por kompartí esaki ku boso i mi ta spera ku e hendenan ku wak nos awe por siña algu di nos i por bin i join nos. Sigur ku si, sigur ku si. Dana, pa nos tabata un mas ku un placer di tin bo den e programa di Keep in Touch, e prome edicion di Mia ku Ti. Manera ku ya caba Mia a bisa ku e ta bai haci diferente pregunta pa ku Energy Fit. Pa nos e ta un i pa mi ta kere pa e televidentenan tambe ser conoci mas di cerca ku bosonan tambe i ku Energy Fit. Nos ta kuminsá ku e promé pregunta. Sigur, nos ta kla p'e. Dana, konta nos nos un tiki, laga mi dirigí e pregunta pa Dana. Dana, konta nos un tiki kiko ki a bin ku e idea ku Energy Fit a kuminsá. Ok, eigenlijk e idea a bin di mi amiga Sami pasobra el a wak algu riba Instagram, bo sa tur kiko ta hoy en dia ta subi den liña. Anto el a wak hendenan di Mexico i di Brazil ta bula riba un trapolin. I anos semper nos ta yong, pero nos semper kier a start un negoshi, pero nos no sa di kiko. Pero nos ta hendenan hopi actief den ta yong, nos ta train, nos ta siña di esei, nos gusta informa nos mes di training. So el a bin un dia, el a bisa, ay mi mester bai come cubo pasobra mi tin manera un idea. Mi bisa ok, fine, pero ora bo bai bira algo. So m'a bai, nos a bai come pizza, mi ta corda, anto el a bin cu e idea cu trampolin cu ya eigenlijk e training ta riba e trampolin solamente, mi di ok, weird, pero en fin, nos a order dos trampolin pa nos dos tri. Nos tin video ainda di trampolin. Sí, i despues di esei, nos di manera, ok, ban, ban hasié. Nos no sa cuando cuminsá, nos no sa nada ni de negoshi, pero ban hasié. I di einan nos cuminsá i poco poco el a bira algo, el a forma su mes den un negoshi. Cu awor aki nos tin dos aña. Tres aña, nos a bin hasi tres aña. Tres aña, wow, great. Y pabien. Cuán lihe tempo ta pasa, correcto, sí, sí, sí. Lihe. Super, super. Sí, Pasa hopi di tres aña cu nos a siña hopi, pasobra cuminsa cu un negoshi no ta facil. Pero mi ta sinti mi sumamente agradecido y contento cu mi a pone mi mes hacié. Des nan bisa mi a obliga mi mes cu miedo cu tur cos, pero kinan mi ta anto. Tin biaha den bida bo tin cu durf, no? Pasobra hopi biaha bo ta haya ideanan, pero semper bo sa kico mi ta haya nice pasobra Zami a bin cu e idea y dor cu boso ta amiga esey ta mane e steun y e push pa boso bisa ey let's do this. Mane bo sa con nan asina mi ta haya hopi nice mirando cu boso ta yong tambe, dus esey ta hopi amazing pasobra di loke mi ta wak riba Instagram boso tin hopi hende tok ta bin dus y mi ta wak diferente edad tambe dus cual ta hopi amazing mane ongeveer ki tipo di edad asina boso tin dus hendenan cu ta acudi e training? Cu ta acudi aki nos tin desde muchanan di nuebe aña te 50, 60 aña ongeveer. Entonces esaki no tin edad. Lo, lo bon di esaki, lo nice ta cu cualkier, entonces no tin edad, no tin un limite di edad. Por bin mucha chikito anto mucha hopi grandi. Esey ta depende mas tanto di manera bo condicion, si bo ke hacié. Si bo tin gana bo por hacié. Esey ta e cos. Anto nos a haya hendenan chikito, hendenan grandi, nan ta bin haci hopi bon. Nos tin muchanan cu nos tin awoki nan ta haci e completa. Nan sa ke te Sí, sigur cu si, sigur cu si. Di cincuenta y algo anto bo ser wak mihor. Mihor cu nos e condicion di e, e tin dos, na dos, e ta den aña aña cu nos, anto e condicion di dje, oh my God. Ta sublime, ta sublime. E tene ta hopi disciplina, ta bin tur su les. Tur siman, anto ya, esey tambe ta e mane e clave pa bo mantene bo disciplina, pa bo mantene tur bo afo. E pregunta cu boso nan dos ta pa e personanan cu lo kier participa na e Energy Fit. Boso nan tin website? Con boso inscripcion ta tuma lugar? Eigenlijk nos ta tuma hende via Facebook of Instagram, si nan message nos via energyfit_a. Nos por, nos ta contesta message hopi lihé, anto cualkier pregunta cu nan tin, nos ta semper disponibel pa contest'é. Nos tambe tin un les cu ta gratis, e prome les. Les, ok. Nos kier pa nan bin y nan purbe y pa nan Un trial. Sorry, e ta un les cu nos ta splica nan tur cos, sowieso e ta djesun hende maximo, e ta mas facil pa nos por train nan tur, pasobra nos kier pa nan haya un lishon of algo. Sorry, pa nos ta hopi importante pa nan bin prepara, si nan tin algun pregunta via Instagram, Facebook, djis puntr'e, pasobra nan mester kek special, nan mester ya training tambe, y ya nos mester sa si nan tin algun Kondishon. Kondishon, korekto. Sí, sí. Esei, esei ta korekto. Esei ta e base ku mi ker yega tambe ku bosonan. Dus bosonan ta tene kuenta e health di e persona. Dus kiko e por i kiko e no por. E ta yena un formulario prome ke bin. Ya bosonan tin su record kiko e por hasi. Nos ta papia hopi ku nos klientenan. Nos ta haya hendenan ku tin hernia nan rug. Lombricio, algo anto pa e exercise nan ku por nan hasi, pero nos ta causa cambiando. Desey ta hopi importante comunicacion entre bo cliente pasobra nos no kier pa nan bira pior. Ok. Hay accidente of algo, anto semper bo sa puntra e manera si bo tin algun condicion of algo ser sa prome cu nan cuminsa, paso ya. Si nan tin algo, nos ta mane mas pendiente di nan, nos ta cambia nan tambe e ehercicionan pa nan por hacié. Dus e cosa cu nan cu nan bin, pero nos por adapta tambe e rutina un tiki pa nan. Dus pa nan djisa hacié. Kico ta haci Energy Fit e parti di bula riba trampolin diferente na e otro exercise-nan cu tin, mirando e otro gymnan? Kico ta haci boso unique of diferente? Mane Esaki ta un nos nos rutinanan en especial ta hopi completo. Dus nos ta haci e entrenamiento cardiovascular cu lo cu ta jumping fitness, pero tambe nos ta utilisa weights-nan, manera pa musculo. So nos ta enfoca mas tanto obviamente na kema kima caloria, pero tambe pa desaroya y mantene e masa muscular. So e ta un entrenamiento hopi completo, ta un ora, un ora intenso, cu bo ta train full bo curva. Anto manera bo ta bin haci bo les y bo ta keda cla. Anto esey ta haci e diferencia di manera otro entrenamiento. Manera tur entrenamientonan ta bon, obviamente, pero e bon di esaki ta esey. Dus un ora bo ta keda cla, bo ta train tur cos y bo ta kima hopi caloria. Den ora bo ta kema seishent caloria aproximadamente. Entonces no ta fácil. No ta fácil pa logra mane den ora. Zij ta simplemente bulando? Sí, na tur bo rutina. Na tur bo rutina. Un ora, 600 caloria. Nos tin variacion di cardio, HIIT y zumba. Ajá, nos rutina es hopi completo. Anto nos tin diferente ta, diferente rutina. Anto nos ta mane focus un dia riba un parti di bo cuerpo. Mane un dia luna nos ta haci upper body. Anto nos ta train bo lomba, bo recta tras bo tur bo parti upper. E full body tambe nos tin djamars y djabièrnè, djasabra tambe full body. Anto djarason, si, djarason y djaweps cu ta e dia e dianan cu e hendenan mas mane ta mane amor y odio pasobra ta hopi duro cu ta pia mane aya. That's the hard one. E ta e ta amor y odio pero ta hopi bo ta sufri hopi pero bo ta e ta hopi dushi. E pregunta cu mi tin tambe pa bosonan dos ta bosonan pakete special tambe? Nos tin pakete special, nos tin tres package. Pasobra tin hende cu ta gusta mezcla esaki cu gym of crossfit. So tin un dia pa siman cu nan por bin djis haci algo extra di cardio, esey ta 80 florin pa luna. Despues tin esun di dos biaha pa siman ku a ta hopi great pa bo mantené bo mes un tiki aktivo i si por also bo tin hopi kos di hasi durante siman, dos biaha ta nèt sufisiente, esei ta shen sinku. I nos tin e otro ku ta shen 35, ta tres biaha pa siman, pa kual esun ku nos ta rekomendá mas. Pasobra e ta tres biaha pa siman ku bo ta hasi bo exercise, esaki ta un HIIT training, So tres biaha pa siman ta bon pa bo por duna bo mes un tiki break. So dja ta un break, dja un break y pa djabièrnè bo bin hasi full body workout. I despues bo descansá. Pero between esaki boso no ta cobra e fee di inscripcion tambe? Dus No, no, incluso. It's a prijs completo. Personal training, so basically nos ta just un hende, so e ta person. Person echt para ban di persona, o ta hasi bon, dreche. Dus e ta great. I despues di tempo, otro cu lo diferencia di un di otro gyms na, un esaki ta un grupo. I hende na nos ta massage mucho tambe ta bien definido. Pero nan ta echt motiva otro. Despues, pa fin di luna, nan ta bira friends di otro, nan ta bira mas amiga, dus e ta bira Nice, hopi nice. Voor die un famia chikito. Cu ta motiva otro manera si nan cansa de sus 30 seconden, nan bisa, "Bam, esey ta hopi leuk pa bo hasi esaki." Basta ta echt un gathering, basta create, otro asina por. Anto nos ta procura tambe mane pa hasi un bon relacion cu nan, mane pa mantene pendiente di tur, pa mane nos tin un group chat tambe, Great, great. Pa manda tur informacion, anto tambe mane Mantener na up to date. Si, exactamente. Nos ta por mane si de hasi mane e grupo na mane un famia, nos ta trata nan tur, nos ta e ta hopi nice. Si. Awor, e horario nan cu boso nan ta disponibel boso lesnan? Ki tipo di horario nan boso tin? Nos tin tur dia, well, no, diadomingo no. Tur dia den gym. Shona, pendiente, no? Tur dia den gym, nos ta wak sin. 8 di mainta y di dialuna pa diabierna 7 di mainta di anochi. Basically, ja, si bo ta mainta, bo por bin anochi, of si no, nos ta hopi flexibel dan. Ok, perfecto. Pa hende bisa nos ki o ki dia nan kier bin, pa nos por tin mas o menos di cuanto trampolin nos ta dispone. Pero si bo bisa un dia cu bo por bin mainta, bo bin anochi, nos ta zorg pa bo bin anochi. Nos ta hasta tin biaha duna nos mes un trampolin, pa e persona por haci su les. Pero nos sa cu tin biaha bida ta un tiki nos di si por haci bo tin yucu si, pero nos ta hopi flexibel cu esaki. Pero mi tin un pregunta, boso tin opcion pa haci dus via Zoom of boso tin esey tambe, esey a wordo requested door boso cliente nan? Nos ta awor den un project minsa di hasi lesnan online. Paso nos tin clientenan cu mester a bay na bay otro pais, pero nan kier sigui cu e lesnan. Anto nos a cuminsa cu e proyecto ey pa maneha asina mane call, mane por Zoom of algun aplicacion mane en vivo of si no un clase un graba, anto nos a manda nan e rutina nan paso. Ok, yo no solamente vamos a hacer zapo con Si, exactamente. Si, tampoco. Correcto. Sin trampolín. Boso nan ta ofrece tambe plan tambe pa e Si, membership di 12 biaha pa siman, pa una, sorry, ta e un meal plan. So, a base di bo peso, di bo altura y tambe nos ta wak si bo ta alergisch pa algo, nos ta crea un meal plan. Ah, perfecto. Ta hasi cu bo goals nan di bo curva ta bira mas facil. Pasobra si bo no come saludabel, ta hopi dificil pa bo echt logra subi di muscles, baha vet, etc., etc. Dependiendo tipo. E cuminda. Awor, e pregunta mas importante ta pasobra nos sa cu temporada di Pasco corta e temporada di carnaval tambe solo, mas e temporada di Pasco tin, e temporada di carnaval ta den porta, nos mester keda bunita, netjes. Café dek. Aha, e pregunta mas importante tur hende muhe gusta hasi, pasobra esaki tambe ta pasa cu nos tur. Cuanto peso bo por perde haciendo ehercicio? Nos no por bisa un estimado di peso cu bo por perde, pero ta depende kico abo como persona kier. Pasobra ban bisa mas cu 5 kilo pa luna e no ta saludabel. Pero si bo ta un persona cu ta mas di 150 kilo, 5 kilo nada, pasobra bo ta perde awa y vet y tur cos. Dus, pa cada hende ta diferente. Please, scucha Shonas, cada quien es diferente, si no busco tu manera, just follow the process. Pero ta pa bo saludabel. No, no bay haci diet loco, awor cu ta december, bo mester tin un balance sobre salud ta primordial, pero no bay cuminsa cu diet cu, ok, mi ta bay stop cu pan, mi ta bay stop cu aros, mi ta bay stop cu delaster un cos, anto pa despues di un siman, bo no por pida mas, si bo pode bo mes. Pasobra bo no, nos mester carbs. Pero curva di gewoon hasi un diet cu ta bay Ku bo gustonan. Esei ta sí, esei ta hopi importante pa bo mantené bo mes. Pasobra si bo hasi pa un luna, ok, leuk, bo a baha, bo a pèrdè dies kilo, pero despues next month kiko? Dus e mester ta algu ku ta gewoon un lifestyle. E mester ta algu konsistente, algu ku bo mes kier tambe. Pasobra importante ta ku niun kuminda ta malo. E kos ta ku bo mester kombina ku mane sa kon pa kume. Bo mester kume di manera konsiente i inteligente. Pues bo por kume tur kos. Kume balansá. Pero kume balansá, ba siña mane kombiná tur kos, mane nos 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 meal plannan ta konsistí di esei. Nos no ta kita nada di kuminda. Nan por kume aros, nan por kume pan, pero ta un balans. Na e meal plan ta mas hendenan siña kume, anto kume di manera konsiente. Korekto. Pasobra e parti prinsipal e movishon. Exacto. Si bo ta come mes, e por ta balansa, pero mester tin e parti moveshon tambe. Paso e ta depende pa no keda saludabel tambe, paso ehercicio ta salud. Bo mester move si bo ke yega na bo behes manera bon, activo. Sí, sí, bo ta bo nietonan. Ya, si e pasa, el a pasa, pero bo kier keda lo mas independiente posibel. Exacto, ora pa bira. No ta intenshon boso tene ki kondá na bisa boso no boso mag di kome tur kos pero semper y cuando boso scusa mi a bisa balansa. Bèrdat? Esei ke men ku un pida ay si esei ke men bo mag di kome un pida ayaka un pida ham si aha tur kos bon entonces nos ta wak si nos ta wak nos ta wak si nos ta drenta si asina mes. Kende pa Yaniwari Shona pa Yaniwari kuminsá e bin ki banda na Palm Beach Plaza inskribí ya nan a duna informashon kon boso por hasi esaki kuminsá pasobra manera boso da ku Sandy ta bisa ku temporada di Pasku boso por kome pero no worry pero Energy Fit sigur i mi no tin un duda di esaki ku ta bai ta Yen yen pa temporada di Januari. Januari. Aha, bo sa tene bin kuminsá kima kaloria. Chak boso trampolin. Chak boso trampolin. Aha. Ok, si nan hasi online ya ta mas fácil, boso ta na boso kas. Sí. Boso por play anytime. Anytime. Esei ta perfecto tambe pa hendenan ku bijvoorbeeld tin nan yiu na kas. Please paga pa un membership online a nos ta manda bo tur e videonan of tambe e live video ta mas miho mi ta haci Si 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 keda pusha otro anto bo por haci na cas tambe e ta asina facil bo por haci hasta mei ora y di berdad e lo haci un cambio no solamente fisico pero mental tambe cu stress e ta yuda bo E ta worth it e ta worth it. Dame pregunta pa boso Chuchi prome cu bo sigui. Mirando cu boso ta yong, no? Y boso, ya, mi ta follow cada un di boso dos, total. Anto mi ta wak boso asina hopi actief bezig, boso ta hinca den parti di modelahe tambe. Pero con boso ta haci pa mantene e healthy lifestyle mirando cu boso tin un schedule basta druk? Dus con boso dos, of ki tips boso tin pa concientisa nos televidentenan Pa kuminsá, dus ki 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 tips boso por duna nèt òf mirando nan dana ku semper ta aktif sa mi tambe ta wak bo ta duna lès dus kon bo ta hasi manage tur pa boso ta super fit i i at the same time Pa boso keda healthy pasobra hopi biaha e schedule ta druk anto nos nos ta pasa nos ta si pasobra hopi biaha nos ta pasa un kaminda nos ta kome aha Den un pura ay no pareces bisa ay bo tin e guilty ay bo hasi lo cu nos ta hinca esaki den otro como nos ta combini. Disciplina mas tanto mi ta kere cu ta disciplina y ya tambe mane di siña cu no ta con pa bo wak bo mes bon sino salud esey ta cos mane bo mester pensa den bo salud den bo bo ta mirando grandi cada aña bo ta mane. Bo sa, bo mester ta saludabel, bo mester ban mantené bo mes, anto esei ta ta pa mi esei ta e kos mas mas tantu obviamente mi ta gusta wak mi mes bon, mi ta modelá tambe, anto si o si mi mester saka mene e tempu, anto dor ku e bi e e lifestyle e healthy lifestyle a bira mane algu di mi ya di mi mes di mi rutina, obviamente mi ta bai skip e. Pero mi ta pensa mas tanto ora mi tin manera, ah, paso no tur dia mi tin gana di Correcto, correcto. Esei no ta pasa. Sa mi tin gana mani di haci ehercicio, no tur dia mi tin gana di come saludabel, ni no tin tur dia mi tin gana di move. Pero ora mi ta pensa, ok, salud, ok, bo mester salud, bo mester mane pensa riba esei, salud, salud, salud. Es einan esei ta mane mi mi kos pa mi ok mi mester hasié ya y tambe mentalisa riba esei mane mentalisa Donde bo mester tin tin bo metanan y bo obhetivonan hopi kla, ma semper semper den bo mente pa ora bo tin e dia bo no ke hasi nada djis pusha bo mes, pusha bo mes hasié hasié no pensa hopi pasobra si bo pensa hopi bo ta keda den bo kama ok. No ta pega no, dus duda tambe. No, bo tin. Correcto, bo ta duda, bo no sa e caminda pa tuma, enton ya despues bo sinti bo, bo tin e culpabilidad dicon mi no a haci e momento ey, anto dicon no tuma e first choice. E parte di disciplina ta. Disciplina ta e key. Simplemente mara na dje. Pasobra no tur dia bo tin motivacion. Correcto. Disciplina ta e cos cu bo mester mantene anto. Y mi ta kere e parti disciplina di comemento tambe. Tambe. No ta facil, no kier. No, no, no ta facil. Mi por fala e parti, e no ta facil claramente, pero ora bo siña come. Tambe. E ta bira Haci mas facil. Mas facil. Pasobra awendia e ta hopi facil pa bo haya un tiki ganas di come loke e persona ta comiendo, hamburger, algo. Pero si bo sa mas o menos con ta haci, pasobra bo a bisa. Bo por come un hamburger awe, no ta nada, pero despues di merdia bo ta bay come ensalada y despues bo ta bay come yoghurt. Bo mester balansa bo dia pasobra bida no ta dushi si bo no por come un hamburger. Cuanto Sí, sí, sí. Mas que biba. Solo bo sa tene cu come hamburger. Sí. No bay haci cu bo ta come hamburger despues come sa chicken nuggets, sauce y despues bo ta caba bo ta bisa ay bo sa kico awe mi a cuminsa mala mi cabes. Sí, sí, sí. Pensamiento. Sí, mi tambe tabata tin e tempo ei ku mi tabata mi a bisa ok mi a kuminsá mainta mala wèl e dia di awe a bai parti laga mi port'é laga mi hasi. E pregunta Dana ya ku el a menshoná esaki pasobra e ta un pregunta ku tur hende tambe ta hasi i mi ta kere por ta ainda no a hasi e pregunta aki mi ta kere na tur persona ku a partisipá na e concurso di beyesa Aruba pasobra representa Aruba na 2019 mi ta corda. Como maneha esaki pasobra tin cosa cu boso mester tene foral den bo cas. Pa un pageant di beyesa ta hopi mas moeilijk pasobra ta hopi mas estricto pasobra bo mester baha hopi peso bo mester ta hopi mas flaco no pasobra mester pero si bo ke mustra di un cierto manera riba camara. Bo ke buska mas flaco, camara ta haci bo mustra un tiki mas macho. Y riba dje bo tin yen cos pa train, pasarela, oratoria y yen cos mas, dus e ora bo no tin tempo pa cushina pa bo mes. Enton e tempo ey si a bira loco, pasobra bo no tin hende pa yuda bo, e ta hopi mas dificil y bo mester mantene bo mes riba taya. Pero despues di esey a haya un efecto rebote, mi no sa si boso a scucha di esey. Ku bo ta subi peso hopi lihé pasobra e no a kòrta tur kos den un kòrto tempu. Sí, pasobra mi no i ya mi no tabata tin e knowledge ku mi ku mi tin awor di kuminda, anto e ora mi a subi manera sinku seis kilo den dos luna òf tres luna, anto e tabata hopi difísil pa mi. Bo ta mustra Imagine, bo ta pasa di un kurpa ku bo ta lòf, anto despues un kurpa ku no ta mesun nice e no ta great. Pero awor ki nan a siña ku di bèrdat kon bo mester tin un balans, bo mester siña kome. I awor mi sa manera awanochi mi ta kome hamburger, mañana bai ta troba mi ta bin train sin ningun problema. Mi sa ku esei ta gewoon di tur dia òf tres bia pa siman bo ta hasi anto that's it. E televidente ta hopi importante kòrda manera Darwin a splika, hopi bia nos no ta bai riba dieet pa nos mira nos mes Flaco, bunita, berdad ta nos ta mustra bunita, pero importante ta tambe cu una bes bo drop e peso asina lihe, bo tin un chance di subi hopi mas lihe y e por bira dobbel. Dus esey ta un experiencia tambe cu mi mes un persona a pasa den tambe y e ta algo cu bo ta bisa ey dicon. E manera Zami tambe a menciona cu e mester ta algo, e mester ta un proceso natural y agradabel. Correcto. E mester ta bira un parti di bo lifestyle. Na e mes momento bo mester por enjoy e tambe, no cu bo ta sinti cu bo sa bo ta sier forsa y bo ta infeliz pasobra bo no por come cierto cos cu bo no kier come. Pasobra ta algo cu bo no por mantene cu tempo. Anto un cos importante ta esey no, mane no obsesiona cu esey, no obsesiona cu perde peso. Djis investigá, pidi ayudo pa bo hasié di un manera konsiente pa bo no no bira malo despues pasobra ta pio mane doble trabou. No p'esei Energy Fit Station, boso no lubidá Energy Fit ta na Palm Beach Plaza, boso kuminsá esa pasa ki banda kuminsá hasi inskripshon, membership pasobra e kupo ta limitá, solamente djasun hende pa les. Awor mi tin un pregunta, den futuro boso tin planes pa expande e lugar? Of course. Nos ta purbando pasobra nos no kier bira mega grandi, pasobra nos kier tin toch bista riba. Sigur cu si, si. Right, so nan por ta cuminsa, pasobra si nan tin tempo bo ta acostumbra, pero si nan por ta cuminsando, tin biaha nan tin miedo, nan tin miedo. Tur cos den bida aki ta costumber, por ta ora bo cuminsa bula, bo ta sinti oh no, kiki balans, pero si tempo por ta pula de no. Pasobra e music tambe ta hasi di manera hopi. Just bin y purbe e prome lasa dus just hasi bo. Fuera di programanan cu boso ta ofrece di gym of jumping, tambe mi a wak cu boso tin tambe faena deportivo tambe cu boso ta ofrece, no ta one size fits all of? No, nos tin large, nos tin banda cu ta extra large tambe, pero e ta bastante pa hende muher, pasobra dor cu nos ta hende muher, nos sa por tin biaha ta moeilijk pa haya pañanan Correcto, si. Bunita y como nos ta marca cosnan cu bo no kier. Si, si, si. Dus nos tambe pa pañanan comodo, pa ta sinti bo fresh tambe na Aruba, porque si no pa Calor, correcto. Nos, esey no ta nos prioridad, pero nos ta trece toch un tiki pa mantene nos clientenan contento. E tipo di sapato awor cu bo a menciona cu bo ta usa pa e jumping fit, ki tipo di sapato e ta? E mester sapato, mester ta sapato pa core, dus special pa core, pero uno tin mane hopi platform, dus mane asina halto, cu tin mane desbalance of algo asina, mester ta un sapato plat pero suave, mane cu bo ta apto mane pa core. Dus esey ta es Bo ta haci pia bou? Tambe. Esey ta depende. Ami no gusta pia bou. Si. Pero tin hende cu e sapato no ta cos cu bo mester bay core cumpra. Pia bou, pasobra ya lo ta limpi. Si. Pero djis cu un pia opcion. Si. Tambe da sa plat. Bueno, mi ta kere nos a yega na e parte final, televidente, di nos programacion. Awor tin un biaha mas cu placer di tin Dana y Zami den nos programa di Keep in Touch, e prome edicion, e prome programa. Sigur cu si, e prome. E mas si e bunitesa aki, cu ta dispuesto pa, sigur cu si, ta dispuesto pa yuda grandi, chikito. Pasobra manera cu nan splica, no ta importa e edad, importante ta e salud. Y manera cu Dana y Zami a splica, boso wak di come, no keda sin come, importante ta come balansa. Semper y cuando na ora, tambe importante bebe hopi awa, pa aha, si. Durante temporada di calor. Y televidente, no lubida, esaki mi ta bolbe ripiti, no lubida, temporada di Pasco, mi sa cu ya ta acabando, pero e temporada di Carnaval. Nos tur ke luci bunita den nos paña di Carnaval, den nos costume. E vooral, nos ke show nos pia, nos brasa, tur cos. Aha. Mercedes pasa na Energy Fit, cerca Dana y Zami, nan ta dispuesto pa yuda tur esnan cu kier bin join the class. Corda, e cupo ta limita. Sea boso no lubida di pasa cerca na Palm Beach Plaza. Sigur cu si, sigur nan ta available riba Instagram, Facebook, dus overal social media. Dus boso ta mas welcome pa acerca nan tambe. Personal na Palm Beach Plaza, manera Chuchi a menciona. Y asina boso por inscribi pa boso cuminsa e aña fit. Y no warda te aña bolter, boso por cuminsa awe. Of course. Masha danki pa wak nos programa y nos ta topa boso in next time. Ayo!